Nagtiptipan. Puta lang. Rico! Haan nga paria toy. Paria kita man gamin. Paria, kasta ti paria. Ata, nakakita ka ti sabong paria kastan. Ay, mati paria tay. Mutaleng, lakayan ka nga talagan, sanga-sangan, tormo mo, ni pala mo ti paria. Iya, tangaraw. Bakit ako ba si Kuya Andres? Oo, bakit? Asan siya? Sa sementeryo siya. Okay, sa ba magdamdamag kami nga tinasaat? Amo mi nga ti suna kamposanto. Teka lang, ma'am. Asan siya? Nandun siya, nagdadamo. Okay. Sabi ko na pinsan, adik si Kuya Andres eh. Tignan mo, nagdadamo siya, umagang-umaga. Halina at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. Tapos ko man ti rock noon. Di kahit kung iti naruot kahit. Tayo mata, G. Ibulak nga. Kaya mo nga kan. Mamulan. Ay. Ay. Pau, naglalang ko iti parian ni. Sakto-sakto, pernis tanta. Palabang day. Sumata na trip ko yan. Tarong. Tig mo kaya. Huh? Di, natapos daw. Balik ko lang ko hili ati, ah. Bay, hindi masarap pag-ayusin, ah. Ay. Oh. Okay. Siyempre, ito yung tuyo na. Oh, galing. Pinagrarayo mo. Dami ka. Ito na nga si Kuya Andres. Ang dami namang puntod dito. Tabi po. Ang dami ng kalat dito. Ang sikip-sikip pa ng daan. Oh, pinsan. Nakita mo ba si Kuya Andres? Hindi naman, pinsan. Saan kaya nagpunta yun? Kanina ko pa hinahanap yan eh. Pinapahanap na siya ni ate. Ba't saan ba siya galing? Kaya nga kita tinatanong, di ba? Hindi ko rin naman alam kung nasaan siya. Baka nandun siguro yun. Baka lang naman eh. Kumukuha ng kwan, ng ampalaya. Bakit mo alam? Nakita mo ba? Hindi. Oh, hindi naman pala. Sabi mo, baka nandun. Hindi ka naman pala sigurado. Malay mo, baka nandun siya. Oh, di ba? Malay mo lang naman pala yun eh. Ba't ano bang ginagawa mo dito? Hinahanap ko nga siya. Baka napansin mo lang o kaya alam mo kung saan talaga siya tumatambay. Wala naman ako napansin dito. Naglalakad-lakad lang ako dito. Wala, baka may multo dito. Multo? Hmm? Di man ako takot sa multo. Malay mo, nasa likod mo na pala. Wala. Hindi ka pala takot, ah. Pinsan, ano kaya kung samahan mo na lang ako? Hanapin natin si Kuya Andres. Oh, sige, pinsan, tara. Halika na, para makita na natin siya. Ano to, tao na? Andre! Kaya ko kamtay. Patawan ti pariam na nagadunay, nakalanglang tupay. Nagkala ka na tatalo, da makitam. Iti nay, nagadunay. Oh no! Ano kadua to yan? Hindi ka gala. Umakon, basta gala ka na tata, sao ka lang, sao. Hindi ka balato nga. Bernis tatta. Nagbabalatong. Hmm? Kagat kanya dagdaldalus tao. Rut ka na rutag, tubong-tumo lang ata. Ammok nga agtubo met la ti ruot. Siyempre, kailangan mo la nga ruotan a. Porke natay ditaon, malipatanyon. Adi kasdiay a, dapat bisibisitaenyo latta. No makuayo, madiyo malagip ta in-inang kada tatangyo no matayen. Dapat pasiaranyo latta a. Yeah. Kayatyo, pasiarannakayo di balay-balayyo. Mayatka? Madi Andres, mabutengak. Okay, sabam. Lalakayanka, mabutengka pay. Sanga-sangaanta rumutmo, ngem pagparoten. Okay, sabam nagtuyoy. Al-alia lang, kabutengmo pay. Apay sika, Andres, madika mabuteng? Apay nga oraska napan toy? Alas 4. Alas 4 ti parbangon. Tatay sumampetak toy, aradtoy adi kuan, suporterero nga aglinlinisen. Abutak itoy, dapat natama na. Kitam na, nakadalusen. Nasipnget pay la nga alas 4, Andres. Tagtagop pay la nga aso di, napanka toy, turedka metten. Lagi di Dimsing, sika lang met ti tarkok. Apay ania ti inalam? Paria. Dako balatong. Nagtagtagtan. Oh, taleng. Arigo. Haan nga paria toy. Paria kita man gamin. Paria, kasta ti paria. Ata, nakitak ti sabong paria kastan. Ay, madi paria tay. Mutaleng, lakayanka nga talagan, sanga-sangan, taurmo mo, ni pala mo ti paria. Iya ka raw. Ruot. Kita man eh. Talengka nga talaga kita, ma. Kita iparehas ko kanya, ma. Dawa na. Kasta pa ti sabong ti paria. Oh, di ba? Kasta ti inalam. Kasta mo kami ti bulong na na, oh. Duldog nga lakayan. Ati tilok mo, di ba? Di ba? Balatong? Ata ko, ma, oh. Mario Joseph, di ka pa natayta. Bakit ti nakita mo niya? Sa banat. Yung luto ko mata, nalaso na ka, oh. Magpay, na nalason kan. Nalason sa utak mo. Tulungan ka lang, Nay. Mayak ka, kailangan ti tulong. Agkikita jay, bakante ti kua jay, paria. Di na banda? Ha? Apay ammok pay, di na, apay niya, mula ka tao, ati ni, kasto ti paria na, pakita kaniam, ah. Ha? Pakita kaniam. Kasano ti paria? Ata, paria ata. Paria bakir ata, ti kunkunada. Ah, kasta ti kuna? Kasta ti bulong na, parehas mo. Oh. Adayo. Oh. Okay. Kuntirad. Mati, mati. Ata. Unnat. Unnat kuntirad. Ay, kuntirad. Taleng na talaga. Kasta ti kua, paria. Agkita ka, ata niya, oh. Ata niya, ata niya, ata niya. Pakita kaniam, igamam, igamam, igamam. Nakita ko. Aro ti pa, agabay ta pay, ani, oh. Kasta ti paria, ah. Ata pagputeng ta. Pumayat nila. Kasta ti paria, paria bakir ata. Ay, wala ti na, ayaw. Damay tini, kaya mo. Tulong ko di awit ko na. Salamat, ah. Oh, na, kua ta, napintas ata ta, babunwak ti paria dita, uy. Oh. Mula ka kita. Ay, adun na, eh. Silangan na, Mister Putin. Kasta. Kita, mano lang nga piraso. Ata, dapay mulak to, dapay tugkol ko to, eh. Pinadupad-dakam ni, mulak ato, eh. Hindi ko napansin ka raw. Sim na nagkadunay. Ay, mukaon, sa tinay. Nasabong na. Ata, kasta ti paria, duldog. Wala ka. Lakayan. Lakayan. Uy, pag-utomon. Pinagkukuro din na, eh. Kasta ni. Dati bunga na kasta ni. Sabong na, kasta na, eh. Kasta ti sabong, ha. Sabong. Sabong. English ti sabong. Flower. Flower. Ay, akin na, akin na, akin na, eh. Akin na ti sabong na. Basta, di, kum na, eh, tayo lang ka pa, eh. Uy, balik natin, Mister Paul. Badde-badde mo ni. Nagdugan sina, eh. Nilaw ka, mulak ka dato yung sabog ko, ato, oy. Pero no, amami kiti ni, kwa. Di naman lang. Paria. Wala, di nasak na mutin. Kay suna nga mulak. Piniramot mo. Sukatak to data, adu pay sabog ko jay. Kaya matititib mo na, oh. Kulay yellow, tabulong na. Hindi masila ato yan. Papay laeng, ikang kalagarutan. Ni, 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 patag mo talaga. Mabalin ata. Nga, adu ata yaw. Alam mo, naano sak eh. Tapi ko ta. Mami nata, hindi mabalin. Hindi mo napas ni. Ito. Dapat din ay. Ito pala saan? So, di ba? Wala. Wala, eh. Jay, dam, dapat din puro kutang nga banda, eh. Puro mo. Ay, akin, akin, akin. Ata, pariya ata. Wala na din, eh. Shit, hindi tayo blati ang, putong ka. Kaskaray. Tingnan. nga aldaw, mabutengka? Puri ti nga aldaw. Sementeryo ati ni. At mo matay, nataydan aw. Kitaenko dagiti sabogko. Padre! Hey! Bagtik mo sika. Ay. Alam mo na. Sabog na, sabog na. Sabogko ata. Okay, kita ka pa ita. Taray, tara ako ita. Ito pa ita. Patungkol ka lang sila. Ipurwa na, makagdalgalon sa garaw. Mabalin na lang. Ano pa na eh? Mabalin na lang. Nakatay, patay. Wala ka. Hindi mo tulungan kan? Ano, namo mo, maputengka. Para ka, Urtad, panawag kita niya. He, hindi ka yan. Pinsan, si Dimsy ata yun, oh. Ay, tingnan pinsan natin. Baka alam niya kung nasan si Kuya Andres. Sige, tara. La, la, la. La, la. Mukhang masaya ka ata ngayon, Dimsy, ah. Nakita mo ba si Kuya Andres? Oo, bakit? Asan siya? Sa sementeryo siya, oh. Okay siya ba magdamdamag kami nga tinasakat? Ammomi nga ti isuna kampusanto. Teka lang, si ma'am. Asan siya? Nandun siya, nagdadamo. Okay. Sabi ko na pinsan, adik si Kuya Andres eh. Tignan mo, nagdadamo siya, umagang-umaga. Saan siya nagdadamo, Demse? Andun siya, nagdadamo. May may sana. Hindi ba niya kasama si Bak na nagdadamo? Kaya pala pinsan, ang lakas ng trip nila pag magkasama sila. Naggagamit pala sila. Okay, sabam niya, bagbagam nagkanggamit. Nagrurulong suna, madi suna nagdamdamo. Taling ka talaga. Ikaw naman kasi pinsan, kung ano-anong sinasabi mo. Nagdadamo lang naman pala si Kuya Andres. Sabi niya naman kasi pinsan, nagdadamo si Kuya Andres. Tinagalog ko lang nagrurot. Tara na nga, pinsan. Hayaan mo na yan. Ano, nagsilingan? Ano yun, boy? Nagsiling mo ati motor mo? Met, aya. Atra ti gamgamitam? GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabalin pay gamit ti panglugan atoy four wheels. Nagmayatan sika. Pagagatangan mo ti kasta, boy? Magatang mo ato jay TikTok, Shopee, Lazada. May ibus ngaruden, Niki. So, gumatang to manen. Maymayat pay, no gumatang ka ti kastoy, ti gatangem, agdi buy one, take two, buy one, take three, ta mas makatipid ka jay. Ngem mabalin uray maysa lang kasta? Mabalin latta. Nagmayatan ni sika. Nagsileng na eh. Gumatang to man mo ti kasta? Uy, kitam ni ati lugan ko. Kasla barbalo latta kanayon. Nagsileng ni. Dim lang nagigganan, magasgas. Nagkarti ka met, tay. Mamangmanga lang met ti